Takong ni bung sini mungkin cari kari. Anbung kai Manus Debroma. Kami kai. Sinmo Sikeribari Edis Village. Kami kai sinmo Wat Romjago Khodarai Para. Gacha nung tini tam ni bagai tam jengjaleng jagai tini kamera busang nuk jagai ma phai kya sagari. Belanyo hambai sini kok thumnaino. Ini kamera buskango angma phaimani karon kai mono ani somicha angkai o chini o parawo chini o amchayo belai tini bagai kothinungkha abani bagai na ang tini kok thumnani buskango ma phaikya belai tini bagai obab nangkha tini ang tini bagai office hoba ang dorgasto khlaikya o dorgasto ba anjago tongo tini khai ang median buskangon ma phaikya okok rokno sana hne Ga aboni ya golote nong te amo hakai kagos rok sui eba office rok kai ridari kha rikha Ga apro rok khai tam hinsa apro to bologong tho je bolog ni kai jokari khainai kormokota rok borok manano tawana ding sawo ga abono tin angba asa kai tongmani ini o asa tabuk suk jorok hono o asa puron yakho Ingka naro supply ni point bori phajat prai 2 bosor motong thaka tui bari sapan mayaku ingka o masono ang chini DWS ni madam thongno borok yang phaipura ang complain likha an para tui phaya baike hamnani ingka borok apro sawono kaisa committee khawai ang khadi panchayat body by committee khawaya knai o je tap off khaji arno khadi abo karon tui jodi continue khai tong ang niji bati sagla kamo edisi hapangno ang belai konmung ya pharo ane o para Sikeribari edisi village ho anoro simia kubun jaga bo tuni bagai bial tong na ang khaklayo engkai jotono no sin borok tui engkai langma engkai te kaisa tong lama o lama tui current sin jotono nangmani tui engkai chung maiche phano tui nungna nango aban bagai tini sini kok thumnani buskango ang ma phaikya ang je bolog office dorgasto khlaimani ang 2-3 ta dorgasto khlaikya abo chapna rukjakliya ge mo kaisa rikha 29 tarik 7 মাস 2021 afur dorgasto khlaimani mo